قريت لغات وكل شيء وحبيت نهاجر غيان كو برشا أسباب معناتها دفعتني باش نخمم في الهجرة. أسباب مختلفة، أسباب المعيشية، أسباب الاقتصادية معناتها المعيشة، الاقتصاد، الأسباب الاجتماعية، الأسباب السياسية. الخدمة ما عادش ماشية، دونك شنو وليت، شنو تقول ما بين روحك، شنو اللي تخليك تقعد في البلاد هذيا ماكش معناتها لا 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 كيبانوي لا سو بلان بروفيسيونيل لا ايكونوميك لا سوسيال. معناتها هذه الظروف معناتها في مجموعها اللي خلتني خممت في فتره ما. احنا بالحق تعبنا على الاخر ولي كونديسيون زيد خايبين في السبيطار، حتى باش تعمل جارد وباش تخدم على روحك الماتريال ما فماش، لي باسيون ساعات ينجم يكسروا لك وجهك، وان بلوس تمشي غادي باش تخدم سوية اقل باش تخلص اكثر وباش تبدا مرتاح اكثر. اكثر ماتيريال اكثر بيان كو نحنا في تونس معناتها سيانتيفيكمون بارلون الحقيقه لو نيفو اي تري بيان، مي ساعات مالوغوزمون ما فماش معناتها اسي دو ماتيريال باش تتعلم. ترينا الونتيرم، الونتيرم نحب نعيش في تونس، دونك فما السالير اللي يخليني باش من بعد نشوف حاجه في تونس ما خير، ما نقعدش ياسر ديبوندونت. جابخون لا لونغ المون où j'envisage sérieusement de partir en Allemagne, surtout que les conditions seront plus favorables point de vue scientifique, point de vue sécurité. Vraiment, j'ai fait les conditions, les conditions, les conditions, les conditions, les conditions, les conditions, les اما في البرة وحدك تجي بين لي مترو تخدم 8 نتاع الصباح لل 8 نتاع الصباح نتاع غدوه، سي فري تخلص بالكدي مي ان كونتر بارتي شنو عندك، شنو عندك اللي هي صحتك، اللي هي عمرك، اللي هو شبابك، اللي هو فما برشا برشا نعرف برشا بوكو دامي اموا جينيراسيون تاعي انا مازالوا ما عرسوش لتوا، عايشين لتوا في فرنسا، ايزون غاني لور في، سي فري عملوا برشا فلوس، فهمت؟ مي en contrepartie the how bishbebhom the how baileh ma andomch sghar ltaw mazal ma arsouch. J'étais contre à l'akhir معناها pour nous on avait la chance d'avoir une éducation, une formation gratuite et c'est vraiment des choses taw bish rajou li chay hada ykol معناها hada de 1 de 2 à certains moments on avait un bon niveau, on garde toujours le bon niveau fi Tunis mais sauf que les conditions ils ont complètement changé معناها les conditions de agentilité c'est plus les mêmes conditions taw nak de point de vue مثلا médical et hospitalier. Et donc, je suis à court d'arguments, je n'ai pas d'arguments, je ne suis donc sur le plan de Fulblit, malheureusement. L'article, sur le plan scientifique, on manque de matériel. On manque de matériel de façon calamiteuse. Du choc, on manque de matériel, on manque de champs. Donc du coup, avec le salaire de l'hôpital, tu n'arrives pas à subvenir les problèmes. Parce que j'aime vivre dans mon pays, j'aime vivre dans mon pays, j'aime une stabilité dans mon pays, j'aime les petits vivre dans Tunis. فما برشا اسباب الحقيقه تخليني نحب نهاجر من تونس. السبب الاول انك كي تتخرج انت كمهندس في تونس وتلقى نفس لي كومبيتونس اللي عندك تخلص بهم تقريبا في حدود المليون و200 مليون و300 مليون و300 الف في تونس، تلقاه السالير اكبر برشا مرات، ونعرف انه اختلاف القدره المعيشيه لكن يبقى اكثر برشا، تشوف انه الانجينيور قدروا برشا في البر. سبب اخر انه اللي مش نخدم، افرض مثلا مش نخدم انا في تونس، مش نخدم مثلا في اللاك سونتر البانور، كي نروح الخمسه نتاع العشيه ما نجمش نلقى تاكسي، ما نجمش نلقى المترو معبي، اوركو كي نمشي نسافر لبرا لبلاد تحترم نفسها وفي بلاد وين الترونسبور موجود
وين عندك احسن ظروف الحياه نجم تروح وما تخممش مش بخلاف ستريس نتاع الخدمه زيد ستريس نتاع ترونسبور وكيفاش باش نروح واسكو نوصل نروح ولا لا نهار تصب المطر ما نخممش على روحي اسكو مش نوصل والا ما نوصلش كل شيء موجود سبب اخر مهم على الاخر اللي هو السيتواسيون بوليتيك في تونس انت اليوم تحكي على سياسيين اخر همهم الشباب نحب نديفلوبي والا نخدم والا ناخذ ابسط لي سيرفيس الموجودين في العالم الكل ما عنديش الحق في كونت باي بال اليوم ما نجمش ناخذ حاجه اونلاين معناها تخيل انه بالحق كي نخرج لبرا ونبدا تخيل كشاب تونسي تخرج لبرا اليوم وتحب تاخو اوبر في اوروبا ما تقدرش تمشي لواحد تعطيه كاش باش ياخذ لك شنو الاحساس نتاعك انت معناها كي تحس روحك كي مش تاخو حاجه من امازون عندك كتاب مهم للكاريير نتاعك تحب تتعلم به باش تقرا والا عندك ان لوجيسيال مهم باش تتعلم به في قرايتك والا باش تتعلم به باش تطور من مهاراتك في الخدمه كونتون كانجينيور ما تنجمش تشريه علاش خاطر ما عندكش الحق تشري كونتون دو فيز لبرا سامحني هذه قلت صراحه من الحقوقيات من الحقوق الاساسيه الموجوده في العالم الكل انك تشري اللي تحب نخرج ناخذ 4000 و 5000 يورو وعلاش في تونس يعطيني 1100 خطر لنا في تونس فما ميليو كونكورونسييل برشا معناها اون تيرم دو تيتر مش دو كومبيتونس مش معناها انا في حد نفسي معناها نحكي اون تيرم دو تيتر باش يلقى على بوست باش يجي 200 300 واحد هو حاجته بواحد سي نورمال لي بري باش يكونوا لي سالير بلوتو باش يكونوا ديسكريميني لا اذا كان سي بور لور بيان انا اذا كان نحس كي هوني il y aura un problème d'intégration ولا d'épanouissement ولا il trouve pas la branche اللي يحبها على غالب je ferai des sacrifices mais je ferai tout pour qu'il fasse le métier ولا la spécialité qu'il veut je l'ai posé un col c'est la qualité aussi de l'enseignement malheureusement supérieur qui a des détériorations aussi chose que j'ai pas pu faire d'accord voilà j'ai pas eu l'opportunité de le faire donc j'essaye d'investir pour qu'elle puisse assurer un avenir meilleur. Et quelles sont les raisons qui vous poussent à le faire ? Ben, vous voyez la situation du pays. Uh-huh. Voilà. Je ne vois pas d'horizon, en fait. D'accord. Donc, j'essaie de lui offrir les atouts nécessaires pour qu'elle puisse évoluer ailleurs. Et si vous allez partir, quelles sont les raisons réellement qui vous poussent ? C'est l'insécurité, c'est... c'est la vie qui devient un peu insupportable, étouffante. Donc, voilà. Il faut beaucoup d'argent. Je suis architecte, chef d'entreprise. Je suis la maman d'une fille de 15 ans. Au début, elle était dans une école privée tunisienne. Lors de la révolution, j'ai pris vite la décision, à cause de circonstances, des événements, de la changer à une école française. C'était à Sousse. Parce qu'il y a eu un incident à l'école. Une fille, elle avait juste 7 ans, 8 ans. 8 ans. Une fille a commencé de 8 ans à lui dire, lui parler du foulard. Mm-hmm. Donc, j'ai vite tilté. Mm-hmm. Et là, ça a commencé, j'ai commencé à prendre des décisions pour elle. D'accord. Donc on a changé l'école française tout de suite pour l'éloigner un peu de ce cercle. Après 6 ans d'école, il y a eu l'école canadienne qui a été ouverte à Tunis. Donc j'ai pris la décision encore de réfléchir à son avenir. Mm-hmm. Donc le Canada, c'était le meilleur pays pour cela. Donc j'ai pris l'initiative de tout reprendre ma vie. Et le plan de ma vie pour la mettre à l'école canadienne à Tunis. D'accord, donc le plan principal était comme oui, de partir. De partir. D'accord. Pour utiliser une métaphore, pour moi c'est comme je vis un divorce. D'accord. Avec la Tunisie. Pour moi c'est un homme sale, d'une hygiène, c'est-à-dire insupportable. D'une insouciance insupportable pour moi, pour mon avenir, pour ma santé, ingrat par rapport à mon niveau intellectuel. J'arrive même plus à supporter l'ambiance qui y règne, le niveau intellectuel, l'agressivité qui y règne, la mentalité. Les gens deviennent... C'est comme si on avait ouvert un regard. Les misogynes, il y a plein de, là le discours misogyne, le discours raciste, le discours agressif,
comment c'est religieux et tout ça, c'est insupportable pour moi. Donc pour moi, je vis un divorce avec la Tunisie, donc je prépare tout mon déménagement. Et donc vous avez peur de, que votre fille plutôt vive cette situation-là ou c'est, de ma responsabilité comme maman d'assurer son avenir et de la protéger. C'est surtout une question de sécurité par rapport à sa vie. Donc quels sont les facteurs qui vous pousseraient à partir ? L'ambiance sociale, l'ambiance politique, j'y crois plus, moi, aux parlotte. Je reste très lucide, c'est-à-dire je ne me cache pas les vérités par un pseudo-patriotisme ou comme quoi avec des slogans « tout ira bien, on doit passer par cette période » ou non. Je n'ai pas à sacrifier ma vie en traînant avec des gens dont je n'ai plus confiance. الأشياء خرجت البرة شفت كيفاش يعاملوا في الصغار شفت سيكوريتي سوسيال متاعهم شفت الزافونتاج شفت الناس كيفاش تعيش شفت القدر شفت الاحترام شفت خدمتي أنا فهمتي ككوافير فهمتي غاديك أدني أرما كنت في باريس مشيت للشامبر دو ميتي فهمني شامبر دارتيزانا شفت فهمني كيفاش عطيني قدر فهمتي كبير ياسر للخدمة متاعي مرتي انفورماتيسيان فهمني شفت كيفاش فهمتني يقدروهم شفت كيفاش يعطيوهم حقهم فريمون فهمتني هالعشر سنين هذوما عمرنا ما كنا نتصوروا باش نهاجروا من تونس.